Kami raja nami ala debataro si top panasas isina. Jala disuruh dua anak Tuhan Yesus Kristus nalama masu-masu. Jala di parbadia imarhita etot di parbadia. Ala ni nama lawan nami asa alu-alu damang ma tua amat tadi bata. Mulai hati mana malo nami nunga di alu kamu tamat tadi bata alani alu damang ma tua kesalahan dopung dosa luhu nama akapagi sini lubaton. Nunga di alu damang be asa alu damang mamuse tua mata raja do inata serui peda suang ni manang salu nak ka ale-ale. Gabi maraja nami, raja namalo nami. Asa marmulai narenggan marmula do panggabi perhorasan. Alai ada orang sodiba dirajai. Mula-mulai parjolo majo di pasata mi songod di batiar nami. Asa tiar salu nakaulan nami karaja nami. Mula tema namalo nami. Asa marmula narenggan marmula panggabi perhorasan. Asa beda mang magodang mula-mulai. Di bedayong betong godang mula-mulai asa sobari nomor hula-hula elet di nomor boru manak mardong at tubu alani karaja nami raja namalo nami asa bedayong ma godang sobba-sobbay. Tema nama lawan nami. Asal lihat indah panggabe lihat do nang kapar horasan alani raja nama lawan nami baidang ma godang liati.
ma dina malo nami. Dinang dibadamang godang liat. Dina macailas rohan nami. Dung sipul na kaningan. Majalo pasu-pasu pardonga saripo di anak do paruman nami. Sian bagas joron de bata marhita kana posona. Disialani namalo nami. Nagpasaton nami masongo silas ni rohan nami. Tuanak nang tu parumain nami. Talumubin manungayang di bona suhut. Dia manguda nami, dot nang uda. Molo petung hola tu anak dot tu parumain. Si banon di tangan nami, sutung menarita badan, tarumubi man ng patodion. Nungayang pe, ada orang soy dulu kami ono karaja nami. Dung sipulan dok kami, pasatampe tuhamu raja ni, hela nami raja ni boru nami, amang boru na boru, bere dohot ibebere nami. Jenungayang pe namalo nami. Langsung matu jolo anak do parumain. Do ya, oke. Jibat dawang ma godang marmeme. Ji songonima
Bapak udah suang songoni nang inang udah. Molo petung songoni, songo siluan di tangan nami. Songo delata makalason. Dinang majalo pasu-pasu pardonga seripo di anak do di parometa. Adong hatan dia tua nama dok dang sudah indah pudung molo peso sako palia. Dang sudah indah aka molo si banyu tangan nami naso sadia. Tungida pena tolak di gogo nami ama udah. Asa asim matongan itu sira, tonggi matong itu gula tu pahoni amatan nama tua de bata. Dia dorang sodi dia kira kami ulon nami pasatay ma tuamu boru do hela nami ang boru na boru suang song di boru bere bere. Jadi dihita diamu aka paribaku boru regar boru nenggolan bere ibe bere nadong di 2 ton. Dos rata. Kamu tata. Melate alang adus roha di songonima melate ma dia matari bata. Tarlubobi ma pala di baga sama nogoton. Ima di sialan nong majalo para parugason. Ima tulang na pasonami do na tulang na pasonami siya baga soron tu hatay. Jadi tamahita tutu masih ada padopan masih siukan. Jadi di son hami boru munuaeng ngados roha nami nakaning. Songon na tua-tua ma donon nami tutu dang sudah inna pudung nang sosako palia. Dang sudah inna uhum binanon si benon na susadia. Molotung sangat marsoba bahwa kami tuamu karajan hula-hula nami pada foto kamu molotung peholan tulang posonami do na tulang posonami hua do pihami ba uli marwamuna jala unang mamanarita dagingmu sonima nang to dimuna sonima hata siak kami agot tutaringo tukor dang nak sisada jalo dohita jadi diamu para musik nami ala negro nama kami manoba-noba karajan hula-hula nami baik kamu mah nahobar tu sih.
Wah, dus parwa tata ujung ma, je hulala ala siswa itu pertikeno muse anjuran pemerintah, hurasa tumpe hola pas-pasunya karena jan ulai-ulai dan pala isabe kita nong sabe mate, badu suata. Jadi songon ima dihamu raja ulai nami mardomo rat pertikeno noai. Si benon nami nasusah dia nak kaning, tunggang dia ma amat tari bata ma masui, pakemu toras nama terlumur di tulang naposo nak tulang naposo lu ma keluarga Siregar boru bere saluna jadi tung sonipe na bohu patu pahami songo pangurupion nami tu hamusu nami songon ima songon tua titik masih gopa gulang-gulang pangprokna tungoti pe sosadia na hubatu pahami saya gurang ma pinatuna aku pas-pasu sudah pas-pasu lahan. Jadi mau lihat ma dia memburu nami hela nami bere nak ibe bere nami tohoma tutu akapar sekolah hamu jala per minggu jala di boto hamu jala di tong do di ingot tamu akapodan ida bapa do upung na perjolo aku sebar na tutu marhula-hula jala roro hamu tutu marsoba hatan na tutu na madok dihuturin na ebeng-ebeng dihuturin na daka akadabu ebeng-ebeng rohamu tutu marsoba tu raja ni hula-hula muna mardong kebe alani kamang boru dinang roham marsoba hami pe ikut totong do sabi-sabian nami hamak kamang boru nami saluhu na sidok boti hami kamang boru jinungai pe namolo Gabi mang, gabi. ale kamang boru molo pe tung holan dai jolo na boy ite kita las marohamu akang boru nami jinungai pe namalo nami asa baik damang magodang sabi-sabi.
Hula-hulani nomor Tinodon, Silaban, Sitorus, Manulang, Parangin-angin. Hula-hulani Ami, Asian Anamajai, Sinaga, Sinaga, Blutok, Pakubolon, Purba, Manalu. Hula-hulani Bapak Nami nomor Tinodon, Don, Maduru, Sihota. Sama ngarani Abo Karaja Nami, Sipula Dosan Kampo Nasu, Separ Gele Komuna, Marga Siregan. Tinahoy na multiyo binatu panuhatan las binay pengenggan di boras. Baik damang masih tiyo-tiyo pada mematu hasahatan asa dekok kami tolu hali horas. Hora! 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 Songoni madiraja di ula-ula nami saluhurna. Hula-hula nami si Hoping, tulang nami si Laban, tulang rorobot nami si Wurian, bona tulang nami Manurung, bona neari nami si Naga, si Hotang. Hula-hula na Martinodon, si Laban, si Torus, Manulang, Parangin-angin. Hula-hula ni anak nami na Madjae, si Naga, Gultom, Tapubolon, Purba, Manalu. Hula-hula ni Bapak na Martinodon, si Laban, Hutagalung, si Laban, si Hotang, Hasugian. Hula-hula ni opung nami na Martinodon, Manurung si Hotang. Asa magarani mamok kerajaan nami raja ni ula-ula nga siap bahami sobir raja ni pargeleng muna. Saliro mamok kerajaan nami raja ni ula-ula nami. Sidobote ame kerajaan nami. Ula-ula nami saluhuna badang mama panamunomoni. Jadi narhak kubudi atas songna tertib mandawat tokel lekta. Taatur mabarisan sa masing-masing. Taatur. Oke.
dilihat sana naik. Sedih. Alas ni rohanami madabotok kamuna tarlungowi ma di pamasu-masuon ni bere do borunami huwag kami atong parbuebir sungok kata ni nama dua tong asa emenan nilahiyad di huwag kami si piritodi parbuebir na huwag kami tung jepepe hurukok kami hatawata na birma pokya tong bahul-bahul pasalongan birma todi muna sude na kawamang borunami limo-limo dihamu pasamotan. Madudu. Hatai hatataboran tu sude hita hula-hula hatani parbuebir hupasahat hataon. Udut tu si di wakamu dapat bor si penitod dito hami. Asar horo matok songon kan nadokon na tutuan na madok. Pirmin na tong poki baulu-baulu pasalongan. Pirmin matong tod dinami ka pargelommu. Luju-luju madalan niya ka pangomuan. Tungang Tutu. pagkaraja nami. Marhitalas ni rohan nami. Hami pe kota madoro marsoba todo pamu. Ala na mga ilima hami karaja nami. Molo pe tung hola jari-jari 10 pa 10 sada si majujung rohami to ado pamu marsoba. Ulima rohani rajai. Ba maule ate do bolo songonaw niyan alay nang pesong niyang borwate. Ala na bolo hami hula-hula muna. Disondo hami na di ba salas ni roha marnatapak asa upasa do hatamu na yate. Gawe tu lang. Atong dihita sa luho na hula-hula sa luho na hula-hula ni galeng taon. Lauroin na nasida manob-manob bahita. Boha, sada maruhat tatatalo mati. Gawe jala horas amang borong alas rohan nami. Nung nga biraja nami, Ngabe. nga baga be pertording ni perjong-jong berkarya. Alo, tapajolo mau ti, tapajolo ti asasia na pulita, tapajolo ti Sa nai. luhuna, asa bedang ma godang soba-sobay.
hamuna saduklas rohaname. Dipakai hamuda tong ruti mana mardongat tubuh soba marhula-hula elek marboru. Jala tarida di dilasni rohamuna saduklas rohaname. Dibangi dohamuna kineng rohamu marsoba. Songok katani pasikola ni utur dakka-dakka mangihu ebeng-ebeng rohamu atau tangan marsoba mangihu musedo hebe. Amang koru bolo hamu dang boy si benon ni tangan nagabibuy las rohamuna benon nami di bagas tikyon. Alay manang nasungod dia pe di paro nami anon amang boru las rohamuna. Gabi Asa ba dohonon nami masuk kata na jepet tobak ni siap balo matong para saran ni liang-liang bahoros mahami na majalo tuhipas na mahamu geleng kami na mga liang. Jadi inarohakku sa macaraw tuhita deke hula-hula sa luhun na inarohan ni adawa batak kas dosok kata bataki soba mar hula-hula elek marboru manak mardongat tubuh ben narohakku baneng roman ya kita mangelek boru tala isi weta mamohulat aduh surata. Oke, atau ngamang baru. Gabi matulang gabi. Ay itong godohonon namin sok katamunay dak sudah atok pulong nang sosakok balia. Dak sudah atok godohonon namin rutin na pargelengon nang penno si patugon namin na susadia. Las baru hamu neng roma kami marmeme do madideng-dideng bere do boru nami. Gabi matulang. Gabi talaura. Atau ngamang pande nami. Ayala na boru ko boru hobing ba bajo. Lagu ni parobu sobusiba. Ay lapet ni boru hobingong ngalido alay saylasin na bajo amang ngangalinya alay sa tong las.
Otik dak pola si pujio ni atong gudang dang pola. Otik dak pola si hataon gudang dak pola si pujiomu. Alay perhatian ni. Terlumu bima di bereku di boruku siang gi atong makira pisian na daw majau sian na jono di hamuna di panggabia do di perhorasan di parroname makalason ulaumu di pamasu-masu sadarion. Atong dohonon name ma songok kata ni nama tua asa dikeni sidik kalang matok tabodo urama bahor semamu pergelengon name nama jalo di parroname suang-song nima nang kame hula-hula muna mau liate hatai hata taporan sarata jadi kado surat tamang angko mabain ruh neira tong ko kami ate Ido tulang ido. atong padde nami asa tinahu atong wal tio bina itu panguhatan asa baik damang masih tio-tio las padumat tok tuhatan sada dua baru hora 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 Jadi soal makan tulang. Kami juara jadi udah bulangan. Asa mangomin maju stop pindah tulang. Soal di madi boru nang di anggoru nami. Bakamu joko pindah tulangon. Asa ujo kami raja ni hula-hula marga bangun. Songon ni manang dihamu raja ni hula-hula nami marga bangun. Alanong sipul do ka raja wisan raja ni hula-hula nami. Asa mga Roma musan ni ka raja nami. Ngabir siap behami di son akka pargel lengom muna. Naro siam medan suak songoni dongat tubuh nami nang boru nami bere nami narong di hitaon asara udur mahita mangadopi gokon doho jojo ni pamorota marga siregar tarlumobi hita rombongan na siam medan asa roma hita tuson sianom mahita borhat Ido. Sabay isa. Hey. Tapaisa. Ido.
kami na rombong asyam meda dok na hutao boy tipak tu bogun ya lama muna. Ima tutu. Di dok na tua-tua sa tabi amang raja inak soribara. Tangat do botohon ujung na jari-jari. Jari-jari 10 marsi kajang-kajangi. Di sok kami jong-jong jumolo kami marsat tabi. Sa tabi amang nga raja, sa tabi nak sori pada. Ati biharo nga kapakatir na hurang. Asa tutuma sori tua-tua mandokon gala-gala si teluk matong teluk merdagul-dagul. Dia kahurang ata tung nangek ma dia pulapul. Ima tutu. Ope raja ni pemurun nami. Gabi, Adorak so tau Raja. duti. Ada dong do huwak kain parbuke pir. Ima tutu. Mangalak sanga pawi parjolo maro harawi pasatai major mang buru nami ate. Gabi tulang gabi. Mau lihat te. Parbuke pir parbuke sakti parjolo pasatami maon tu boru nami. Boru bangun pinem parangin-angin bayang kaliat sinaga. Parsagoma matunasida. Boru nami. Boru sinaga mate tulang. Gawe. Oh ya, boru sinaga mak. Tolong. Tong Romar soba tu ada pemu. Ala na mangilim mahami karaja nami. Molo petung jari-jari 10 sadasi majujung. Rohami tu ada pemu lamar soba. Elim marajai gabe homa karaja nami. Gawe jala horas raja ni pamurun nami. Jinung aing pe raja nami nama lo. Asaro amar soba tu raja ni hula-hula nami badam ma godang sobai.
Melihat maraja nami raja ni ula-ula nami marga bangun di pertikyanon. Ji natape para anak menor dapar godangon na asaro ula-ula nami marga bangun. Nalaho mameme ya anak di boru do di helana asa bedang ma godang marmeme.
Oni beda boy terpasahat. Tuhat ta masih goy pasi-pasuna. Ima tutu. Jadi mau lihat matulang. Sian landet na lagu karoy. Na isay-say ba? Jadi di hobianggi, do danggi boru. Sama nortor kita teh sambil marah teh. Berlandet aralarung dope tikit tak. Mulu bodo marede anggi boru. Bodo tong. Hey hey hey. Dia kembali bandam itulah. Date 3M jaga jarak samping. Jadi suang-suang ini mandi hamu na borunami hela nami sanumbo mandi hamu raja di barobas nami. Tung simpulan orang karaja nami upas hata yang partiknya tu hamu nelaw manggora permangan otak. Ya ya.
pues do tutu. Jadi songo ni mana malo nami. Asetinawi na multio binatu panauhatan las binapeng ang gani boras. Bandamang masitio-tio pa do matu hasahatan. Asa dokok kami tulu hali horas.